Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. Video kali ini kembali kita akan mengulas sebuah peternakan semut rangrang yang baru saja dimulai oleh salah satu peternak yang berasal dari Kabupaten Cianjur, Provinsi Jawa Barat. Dari video ini kami berharap bisa menginspirasi peternak semut rangrang pemula yang lain serta bisa menjadikan media pembelajaran bagi kita semua agar bisa beternak semut rangrang lebih baik. Dengan pembahasan seperti ini, kami juga akan bertambah pengetahuan dalam beternak semut rangrang. Bagi anda yang ingin direview kandang ternak semut terang-rangnya, silahkan saja mengirimkan video kepada kami melalui WhatsApp dan kami akan memberikan ulasan serta masukan jika itu memang diperlukan, tanpa bermaksud kami menggurui atau merasa lebih pandai dari anda. Mari kita saksikan videonya. Assalamualaikum Mas Abi, ini gambaran kandang yang saya buat saya buat di belakang rumah ya ini baru bikin dua rak dan yang baru saya kasih semut itu yang satu rak yang ini ini baru dua hari ya belum belum banyak semutnya dari video ini dapat kita ambil beberapa poin penting diantaranya yang pertama secara visual tentang kandang beliau ini menurut kami sudah bagus Kandang ini teduh dan sirkulasi udara juga bagus. Intensitas cahaya yang masuk pun terbatas. Kandang ini tidak terlalu gelap dan tidak terlalu terang. Ini adalah tempat yang ideal untuk memelihara semut rangrang. Yang perlu diperhatikan adalah suhu dan kelembaban kandang. Akan lebih bagus lagi jika dilakukan pengukuran suhu dan kelembapan di kandang ini dan jika memang tidak ideal diusahakan sesuai dengan kondisi yang bisa membuat semut lebih nyaman sehingga peluang keberhasilan dalam berterak semut rangrang -rang lebih tinggi. Mengenai suhu dan kelembapan kandang ini sangat penting walaupun sering diabaikan oleh kebanyakan peternak semut rangrang -rang pemula. Baiklah, beralih pada poin yang kedua. Mengenai rak budidaya, rak beliau ini terlihat sudah bagus. Beliau membuat rak dengan cukup rapi dan tidak banyak tonjolan yang memungkinkan semut bergerombol dan menjatuhkan diri secara massal. Untuk isolator rak, beliau menggunakan minyak goreng. Ini juga sudah sesuai dengan standar. Sebagaimana video yang telah lalu, isolator ini bisa berupa air, atau minyak goreng, atau juga oli bekas mesin. Kekurangan dari isolator ini adalah luas penampang wadah minyak gorengnya. Idealnya wadah ini mampu membuat genangan minyak berdiameter sekitar 25 cm agar semut lebih sulit untuk membuat jembatan hidup ketika mereka stres dan ingin melarikan diri dari rak budidaya. Untuk toplesnya sendiri saya pakai toples yang bahannya mika, kira-kira bagus atau tidak? Menurut sampean yang paling rekomendasi itu toples seperti yang kayak gimana ya, dan ini yang belum saya isi. Poin yang ketiga adalah mengenai toples yang digunakan sebagai media sarang. Di sini beliau menggunakan toples berbahan mika. Sebenarnya tidak ada masalah untuk media sarang semut rangrang. -rang. Kelemahan toples mika ini adalah jika kita sudah rutin dalam pemanenan kroto, maka akan rentan untuk pecah. Jadi harus berhati-hati sewaktu dalam pemanenan krotonya. Kekurangan dari toples yang dipasang ini adalah tidak adanya lubang-lubang ventilasi yang berfungsi sebagai stabilisator suhu dan kelembaban di dalam sarang. Jika sudah terlanjur memasang toples di rak seperti ini dan semut sudah membuat sarang, maka yang bisa dilakukan oleh peternak adalah dengan melubanginya menggunakan solder. Lubang ini tidak harus banyak, yang terpenting mampu melepaskan suhu panas dan kelembaban yang berlebihan dari dalam sarang ke udara luar, walaupun nantinya lubang-lubang ini hanya akan ditutup oleh semut juga. Poin yang keempat yang perlu dicermati dari kandang ternak semut rang-rang ini adalah mengenai toples yang terpasang di rak. Terlihat tidak berimbang dengan jumlah semut yang dimasukkan ke dalam rak. Masih ada beberapa toples yang kosong, dan toples yang terisi semut pun belum terbentuk sarang yang padat penghuni. Kondisi seperti ini akan membuat semut sedikit lebih lambat dalam menyelesaikan pembangunan sarang, dan untuk segera berproduksi. Solusinya adalah dengan mengurangi jumlah toples yang terpasang di rak budidaya, atau bisa juga dengan menambahkan jumlah semut di dalam rak ini. Berdasarkan informasi terbaru, untuk saat ini beliau sudah menambahkan semut di rak dengan cara mengambil dari alam liar, walaupun sementara ini belum setara dengan jumlah toples yang terpasang. Poin kelima, untuk menambah jumlah semut rang-rang yang dipelihara, beliau ini sudah tepat dengan menyiapkan rak khusus untuk memindahkan semut dari sarang daun ke dalam toples ini hasil ngebolang tadi sore baru dimasukin ke rak yang belum terisi tadi siang dapat dua sarang udah saya bongkar sarangnya rak ini terlihat sudah tepat baik dalam ukuran maupun konstruksinya Dan nah, sekarang udah pada masuk ke sebagian tapi belum belum keisi semua nah yang itu masih masih belum diisi sama yang ini dan di rak yang ini pun saya isi lagi tadi hasil bolong juga yang ini satu sarang tapi kenapa saya satuin karena sarang yang saya ambil ini masih dari pohon yang kemarin pertama saya ambil jadi kiranya nggak apa-apa saya masukin aja langsung ke sini Alhamdulillah nggak pada berantem telurnya tadi banyak tapi nggak tahu dibawa ke toples yang mana dengan kondisi ini memang harus rajin untuk terus menambah jumlah semut agar toples-toples ini bisa segera terisi dan koloni semut rangrang -rang segera berproduksi dengan baik masih belum dapat ratunya juga nggak tahu nggak ada ratunya apa nggak kelihatan nggak tahu gimana poin keenam pada koloni semut rangrang -rang yang dipelihara ini beliau tidak tahu apakah sudah terdapat ratu semut rangrang -rang atau belum untuk meyakinkan hal ini, sebenarnya bisa dilakukan dengan cara mengecek toples satu persatu. Next time, akan kami buatkan video tentang cara mengecek toples atau untuk mencari dimanakah ratu semut rang-rang berada dengan cara yang mudah. Yang mau saya tanyain, perihal telur seperti ini, yang telur-telur pasir seperti ini, apa itu telur ratu? Apa telur semut pekerja juga? Mohon jawabannya, Bos. Di sini juga beliau menanyakan apakah telur-telur ini dari ratu atau dari semut-semut pekerja. Jika hanya dari foto atau video seperti ini, kami juga tidak bisa memastikannya. Menurut perkiraan kami, ini adalah telur dari ratu, akan tetapi bukan berarti di sini sudah ada ratu semut rangrang. -rang. Kemungkinan besar, ini hanyalah telur yang tadinya berasal dari sarang ratu, kemudian didistribusikan oleh semut-semut pekerja ke sarang yang lain, dan kebetulan sarang itu diambil oleh beliau. Jika melihat telur-telur ini secara langsung, tentunya kami akan lebih mudah dalam mengidentifikasikannya, karena telur ratu semut rang-rang dan telur semut pekerja sangat mirip. Kalau hanya dilihat secara sekilas melalui foto ataupun video, secara keseluruhan kandang dan rak budidaya semut rang-rang yang baru dimulai ini sudah bagus. Masukan dari kami adalah pada koloni semut rangrang -rang ini harus segera ditambahkan ratu semut rangrang -Rang, karena tanpa itu berternak semut rangrang -rang tidak akan berhasil memanen krotonya secara berkelanjutan dalam jangka panjang kecuali hanya dengan cara selalu menambahkan koloni semut rangrang -rang dari pohon yang dipindahkan ke dalam rak budidaya. Jika dari penonton video ini ada yang ingin menambahkan, kami persilahkan menuliskannya di kolom komentar. Semoga dari video ini bisa kita ambil manfaatnya untuk kita semua. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe dan like video ini. Mohon maaf bila ada kesalahan. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya dan tetap semangat pantang menyerah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh